politik nyoe adalah sumber kekuatan bagi kebaikan-kebaikan nyang neupeurintah lé Allah dalam Al-Quran dan neupeurintah lé Nabi di dalam hadis. Soe ureuëng jih maka lagée nyan. Syariat Islam di Aceh han akan udeb meunyoe apabila ureuëng nyang jalankan syariat Islam nyan tidak tahu Islam dan tidak cinta Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim dan kemuliaan lôn tuan dan tanyoe bersama kepada Bapak Bupati atau mewakili, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Bapak dari Kejaksaan, dan dari unsur KIP dan Panwas Kabupaten Pidie Jaya. Istimewa sekali sama-sama kita muliakan kepada Abu Muhammad Nur, Ketua MPU Pidie Jaya, kepada seluruh jamaah sekalian, baik dari Majlis Sirul Muhtadin, Tastafi, ataupun yang lain-lain yang berhadir bak malam nyoe. Alhamdulillah, tanyoe uroe nyoe, malam nyoe meusapat di sinoe berkaitan dengan pemilu. Artinya berkaitan dengan politik. Mungkin imoh nyoe peue peugah haba politik lam meuseujid. Ya, ka saboh masalah ilée phon. Peue politik lam meuseujid. Nyang politik nyoe, nyoe kon urusan agama. Nyang kamoe masalah lom. Lheueh nyan pulom teungku, nyan teungku peue ka peugah haba politik. Ya, nyan ka urusan geuh nyan. Nyan pih ka saboh masalah teuk. Paih jai masalah. Rupa jih politik memang bermasalah. Maka tapeugah acara lagée nyoe supaya bék bermasalah dan tidak menjadi sumber masalah. Lôn tuan memang latar belakang lahir di dalam komunitas agamawan. Ureuëng chik lôn pimpinan dayah. Abua, apa juga pimpinan dayah. Dari manyak lôn kalon teungku politik, ya, manyak kan ka lôn kalon. Musim peurti jameun nyan ilôn mantong ubit lôn kalon meupolitik. Karena na watée nyan abu lôn bak peurti, ya, ilôn galak lôn eu gamba seumeujid. Ha, cék-cék gamba seumeujid keudroe lôn. Jadi, berjalan dan berjalan. Mandum na lam memori lôn tuan. Ulôn nyan piléh, ha, sibuk lom. Ajeuk keu piléh. Ha, sampai trok ngon uroe nyoe. Ha. Dan uroe nyoe, ayah sôb, tu sôb, teungku tapi meupolitik. Pakon keu jeuet meupolitik? Karena bak peugah-peugah teungku hanjeuet meupolitik, keu jeuet rhoh meupolitik. Bak peugah-peugah politik nyan kuto, hana paih teungku meupolitik, ha, bak peugah kuto. Ha. Bak peugah nyan kon teumpat seumeubeuet. Droeneuh gadôh seumeubeuet nyan maté dayah-dayah teuk. Karena ipeugah nyan kon teumpat seumeubeuet, maka lôn meupolitik. Peue sabab? Karena nyang niet uroe nyoe seumeubeuet politik. Sehingga kemaslahatan kaum muslimin, kemaslahatan bangsa hancur karena tidak mampu beragama di dalam berpolitik. Akhirnya menjadi sumber kezaliman, sumber kehancuran, sumber permusuhan, dan menjadi kekuatan yang merugikan masa depan bangsa kalau salah-salah di dalam berpolitik. Politik nyoe bahaya. Meunyoe han sép carông teuh bahaya. Politik nyoe macam jebakan. Macam jebakan. Nyoe tanyoe, nyoe tanyoe nyang biasa-biasa, calon pih kon, sapeue pih kon tanyoe. Nyoe tanyoe nyoe sasaran tanyoe. Jebakan macam-macam, persis lagée ureuëng keuneuk drop binatang kleuet. Nyan macam model, na model keumawe. Boh umpeuen, som mata kawé. Nyan nyang bangai-bangai geuteugom jumpeuen, rudom talom mata kawé. Ya. Nyang carông-carông, muphom lagée nyan, hana kalon umpeuen tok, lheueh umpeuen nyan putra na. Na butho keu ceulamiet. Butho nyan na taloe lom. Bak taloe nyan na goe lom. Bak goe na ureuëng lom. Eh? Nyan nyoe eungkôt nyang carông deuh ikalon sampai trok bak goe. Ya. Yo hati. Nyan deuh ikalon lom na soe cang-cang ilom teuk dudoe. Nyang pajoh pih na teuk, nyang keumawe laén, nyang seumajoh laén lom teuk. Ha. Jadi meunyoe eungkôt carông nyan hai talom lam gaho jih. Ha, jadi laba ureuëng keumawe kareuna eungkôt bangai. Maka peureulée seumeubeuet politik untuk peucarông, bék korban. Maka Tusop hadir di politik karena untuk itu. Kalau politik itu kotor, hadirlah membersihkannya. Bukan untuk mengotori diri. Lheueh nyan harôh meurunoe. Ladôm na peugah politik niet geuh gét that-that nyang teueng politik. Paih gét niet geuh. Hase ngon gét niet teungku. Lheueh gét niet bék ngeuet. Ureuëng ngeuet nyan le kok gét niet geuh. Pih bak geupajeuk keu reuncana geumubat roh pajoh racôn. Ngeuet nyan kheun ahmak dalam agama. Kok berbahaya. Ahmak nyoe kheun husnun niat, husnun niat fasadus suluk. Niet jroh cara hana geudoe. Ureuëng Aceh leupah jroh niet. Leupah jroh niet. Peujuang agama, peujuang bangsa. Tapi keunong peungeuet sabe-sabe. Nyan jajah hase, tapi meunyoe peungeuet insya Allah hase. Pakon keu jeuet hase? Kareuna ngeuet. Maka untuk bék keunong peungeuet, peugadôh ngeuet ilée. Untuk peugadôh ngeuet, cerdaskan. Maka peureulée seumeubeuet politik nyoe. Nyan nyang saboh, nyang model mata kawé, nyang saboh teuk model peugantoe. Ya, peugantoe. Nyang gajah-gajah kleuet, nyan hase. Hase tapeutreun keunoe gampông. Payah peuseuiet gajah laén ilée. Ya, gajah peuseuiet, treun gajah kleuet laén mandum keunoe. Ka na peuseuiet gajah jih. Lagée ureuëng droe buet-bruek lah. Tau nyoe kamoe jameun ubeuet-ubeuet peugantoe tulo, tulo peugantoe. Ya. Nyoe untuk drop tulo laén, peugét-peugét tulo peugantoe ilée, mangat tamong tulo laén teuk. Tulo laén eu ngon ni kai tamong keudeh, na inan lam jendra. Bai jak bak ngon ni, ka jih-jih lam jendra. Faktor ngon. Ka nyo? Faktor syara. Terjebak, macam-macam jebakan. Ha. Nyang keujeuet, uroe nyoe nyang peureulée peucarông. Nyoe na ureuëng nyang carông. Ha, maka bék gagée eungkôt, pakai utak, pakai pikiran. Maka geubi Allah, lé Allah Taala akal, fungsikan akal itu yang cerdas kalau tidak mau dijebak. Ha. Maka oleh karena nyan, ya, nyang le ladôm nyoe nyang model pajoh umpeuen mata kawé. Mata kawé. Eumpeuen nyang teungoh mita-mita, nyang keuh ipeudeuh eumpeuen. Nyang teungoh-teungoh mita-mita, si lam ulée geupéng saja-saja. Ya. Jadi peudeuh péng, meuklueb geuh gob. Ya. Jadi eu ho ulée geuh. Lalom bak jabatan. Ya lom. Nyang rayeuk eumpeuen, iboh eumpeuen rayeuk. Nyoe ayah-ayah sôk jak jok 100 ribée, hana peungaroh ih. Ya. Ieu ya padib. Ya. Padib. Ya, 100 juta gohlom sit, peuék lom. Saboh M. Hana saboh M peuék lom, meunurot eumpeuen jih. Ma meunyoe ayah sôk geutamong, ramé ureuëng laén ikot likot kan. Hana masalah jih hareuga watée kira-kira nyoe hareuga yo. Ya. Cuma meunyoe ayah sôk ngeut, ka keuh panutan ayah sôk akan ikot keunong peungeut. Maka hina nyang susah di lôn. Ha, kadang lôn sendiri nyoe lôn peugah peungalaman lôn, tapi neucok iktibar droeneuh. Hari ini kita harus cerdas. Mari Muslim mengamalkan Islam di dalam semua aspek kehidupan, kalau mau menjadikan dan melaksanakan perintah Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atun lil akhirah." Dunia lahan investasi akhirat. Tahu agama rot ibadah penting. Tahu beragama dalam ibadah, memang ibadah sudah agama. Tapi beragama di dalam kehidupan. Nyoe konsep nyoe nyang ka lheueh geupeugét lé ulama, geuformat lé para ulama masa lalu. Sehingga geubagi ileumé keupada tauhid, fikah, tasawuf. Nyan leungkap. Inan na ileumé nyang berkaitan deungon ideologi dan akidah, ileumé nyang berkaitan deungon ibadah, ileumé berkaitan deungon kehidupan pribadi dan keluarga, ileumé nyang berkaitan deungon kebutuhan hidup ekonomi, sehingga na bab muamalah, dan ileumé nyang berkaitan deungon hukum publik, dan ileumé nyang berkaitan deungon etika dan moral. Kitab nyang tabeuet lé geutanyoe uroe nyoe adalah kitab nyang geukarang lé para ulama di masa lalu nyang hana pernah geubayangkan tanyoe udeb di masa nyang berbeda deungon ureuëng nyan. Tanyoe nyoe udeb uroe nyoe bukan di masa Rasulullah di Makkah. Tanyoe udeb nyoe kon di masa Rasulullah periode Madinah. Kon di masa Khulafaur Rasyidin. Tanyoe umat Islam, tapi umat Islam bukan di masa Khulafaur Rasyidin. Dan juga tanyoe umat Islam nyang udeb kon lé di masa Kesultanan Islam. Khusus jih tanyoe Aceh adalah geutanyoe teungoh taudeb generasi nyang udeb pasca penjajahan, pasca kemerdekaan, tidak di era kesultanan, tidak di era kekhalifahan dan para Amirul Mukminin, tapi udeb di dalam era demokrasi. Sehingga tameupolitik, demokrasi. Nyang sayang, kadang-kadang ureuëng geupike demokrasi nyoe bukan masa depan bangsa. Politik nyoe kon masa depan bangsa. Politik nyoe kon masa depan agama. Kon masa depan akhirat. Sehingga timoh pikeran, pisahkan politik dengan agama. Sehingga salah-salah meunyoe hana ileumé, anco ureuëng Islam gara-gara politik. Bak meupolitik nyan, tamita keukuasaan ureuëng Islam paké leubeh keudroe-droe. Kalon Timur Tengah. Na keulompok Sunni, na keulompok Syiah. Nyang Sunni ingin memperjuangkan Sunni, ingin merebut kekuasaan, melawan Syiah. Syiah juga melawan Sunni. Akhirnya, dua-duanya kalah, hancur, nanggroe anco. Di na Syiah, Deuh Syiah neureubot keukuasaan. Soe bantu? Ibantu lé musoh Islam. Ipeupake ureuëng Islam ngon ureuëng Islam. Ujong jih peue? Ureuëng Islam nyoe reuloh, ureuëng Islam jih reuloh. Nyang tinggai-tinggai teuk ireuloh lé gob. Nyang laén ka lheueh tameupoh-poh leubeh keudroe teuh. Nyang tinggai-tinggai nyan trok gob. Ujongnya apa? Mundur nanggroe-nanggroe mayoritas umat Islam ratusan tahun ke belakang. Tioh gadoh, tabangun-bangun ata ka lheueh teumeuteut. Nyang keuh nyang keudroe. Pakon? Itulah karena kalah di dalam politik global. Menanti politik nasional dan sebagainya. Maka uroe nyoe, tanyoe ureuëng Islam mat mantong level komitmen Islam. Malam nyoe han mungken tabicara politik secara, taberagama dalam politik secara lengkap. Han mungken. Han mungken watée 10 jeuem berbicara secara lengkap, han mungken. Tetapi meunoe mantong nyoe peugah haba ringkah-ringkah. Neupatéh pih jeuet, han pih jeuet. Ya. Tapi bék tuwoe mantong dalong peugah. Ka jeuet. Nyoe ngon kon singoh teurasa. Meunan mantong. Hana wajéb patéh, bék tuwoe dalong peugah. Ha. Uroe nyoe tanyoe beutateupeue. Nyoe droeneuh nyoe ureuëng Islam? Tanyoe nyoe phon saboh agama, saboh bansa. Nyang keudua, na saboh bansa. Walaupun kon saboh agama, syara cit. Syara saboh bansa. Tapi untuk Aceh khusus jih, nyoe latar belakang sejarah dalam perjuangan ureuëng Aceh, hana roh ureuëng kon Islam. Tapi geutanyoe harus berbaik dengan yang lain. Karena lam agama pih na bab kitab kafé zimmi, kafé harbi, nyang geugato lam kitab. Kiban cara meungon, kiban aturan. Teuh nyang musoh, teuh nyang kon musoh, nyan na mandum. Teuh nyang jeuet keu syara secara meunanggroe, teuh nyang jeuet keu musoh, nyan na lam atu atra nyan mandum. Nyang uroe nyoe, nyoe hana teusampaikan secara merata ilmu Islam jih. Tanyoe beutateupeue bahwa demokrasi uroe nyoe, politik uroe nyoe, tanyoe umat Islam nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kamu itu sebaik-baik umat, dilahirkan di kalangan manusia untuk menegakkan ma'ruf dan mencegah kemungkaran. Nyan eksistensi umat Islam. Islam, jangankan muslim, non-muslim diakui, ureuëng nyang pelajari Islam, konsep Islam itu terbaik sampai saat ini. Tetapi yang sayang, muslim bukan yang terbaik untuk saat ini. Berbeda antara Islam ngon muslim. Muslim tidak tahu Islam. Kadang geuteupeue Islam bak geutu'oh seumayang mantong, bak kehidupan laén hana geuteupeue lé Islam. Hana geutu'oh praktekkan Islam di dalam kehidupan rumah tangga. Hana geutu'oh praktekkan Islam dalam kehidupan ekonomi. Geutamong neuraka gara-gara geumita rezeki. Kon geutamong syurga bak mita rezeki. Tamong neuraka karena mengurus rumah tangga. Kenapa? Karena tidak tahu Islam, aturan Islam dalam mengurus rumah tangga. Ngon geupike, nyoe mita rezeki nyoe, ka meuseujid. Keunoe ureuëng. Dang neubuet, dang neumita laba, hai nyan bék dosa. Hai, meunyoe yo keu dosa, jak u meuseujid lheueh keudeh. Bék jak meukat keunoe. Nyoe kon meuseujid nyoe. Trok bak meunan cara teumike. Ha, meunan sibak politik. Nyoe demokrasi. Nyoe kon negara Islam. Iya, bukan negara Islam. Tapi bukan juga negara Belanda. KUHP di awai jih peugah undang-undang, le pemikiran ata Belanda, tetapi hana geukheun nyoe negara Belanda. Tetap negara Indonesia. Isinya apa? Isi dari otak musuh Islam atau isinya dari orang Islam? Itu yang membedakan. Uroe nyoe nanggroe demokrasi, nyang eksekusi Aceh, regulasi syariat adalah politik demokrasi. Jeuet kah? Jadi bék tapeugah brok ata nyan. Tapi bagaimana menjalaninya harus baik. Maka dalam hal nyan peureulée lhée boh hal jaga. Nya nyang peureulée ingat. Lhée boh hal jaga tanyoe umat Islam lam kehidupan nyoe. Dalam politik. Pertama, pastikan tidak ada kezaliman di sana. Pastikan keadilan di situ. Innallaha ya'murukum bil adli. Tanyoe lé khutbah kan biasa tadeungoe, teungku kati baca, "Innallaha ya'murukum bil adli." Adil. Jangan ada kezaliman. Jangan ada praktek-praktek haram. Meunyoe na praktek haram, bék roh tanyoe. Meunyoe pelaku jih kezaliman, jangan perkuatkan mereka. Jangan bantu kezaliman. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Toh na nilai ketakwaan atau sumber kekuatan bagi ketakwaan dan kebaikan, nyan beuroh tanyoe hinan. Tetapi meunyoe hinan hanya untuk bermusuhan, nyan bék roh tanyoe. Oh, meunang kezaliman, walaupun meunang jih, tetapi bék tadukong. Ladôm ureuëng na, ho nyang meunang dukong. Enggak begitu orang beriman. Mana yang benar, itu perkuatkan, walau itu kalah. Tetapi kezaliman nyan meunang, bék roh saham jaroe geutanyoe inan. Jeuet meunan. Nyan hebat. Nyan barô geutanyoe han jeuet keu eungkôt, tugom-tugom eumpeuen mata kawé. Jaga harga diri. Jangan jual diri. Karena nyoe politik nyoe, tauroh lagée peugah lé Kip bunoe Panwas, ini menghasilkan orang yang mengurus umat, mengurus masa depan bangsa. Uroe nyoe sigoe ju piléh, piléh peumimpin rakyat dan piléh wakil rakyat. Beubeutôi mandua piléh, tapi syarat bék piléh péng. Syarat bék piléh ureuëng-ureuëng nyang hana kapasitas. Ladôm na geupeugah nyan, "Dukoe jroh ni geuh, geuneuk peujuang. Nyoe lôn neuk bantu ureuëng watée jeuet lôn." Ha, baru peugah. Watée taeu, sigohlom jeuet leupah kriet ureuëng, bék neupatéh. Nyan bahasa keumawe sagai. Ilôn teuingat lôn naseuhat kan. Hai nyoe payah lôn sampaikan sit naseuhat gurée tanyoe bersama, jameun almarhum Abu Hamid Arungan. Ya. Peue geunasehat? Coe iktibar geunasehat meunoe geunasehat. Itanyoe, meunyoe taneuk eu nyan peue binatang, peue manok, peue musang, bék seukeudar tadeungoe bak su. Watée musu ikeu'uek su manok, nyan takheun laju manok. Bék. Ha. Nyan payah taraba ilée. Ulée ipakiban. Takue ipakiban. Sampai ikui. Meunyoe taeu ulée, ulée manok. Takue, takue manok. Badan, badan manok. Iku, iku manok. Nyan ka beutôi, ka ikeu'uek nyan beutôi manok. Tapi taeu ulée, ulée musang. Ha, ulée musang. Kan? Takue pih takue musang. Trok bak iku, iku musang, ikeu'uek nyan peuleuheun musang bersuara ayam. Nyan bahaya. Nyan nyoe ka ikeu'uek tanda ineuk teugom manok. Abéh neuh. Ha. Jadi, eu tho ulée, kiban ulée. Ha, babeh. Meunan cit taeu eumpeuen, lam eumpeuen nyan peue na. Nyoe na mata kawé, lam mata kawé nyan peue na, na taloe, lam taloe nyan peue na, na goe, lam goe nyan peue na, na ureuëng. Eh? Nyan babeh. Nyoe eungkôt carông, weh, weh. Ijih watée ikalon eumpeuen bak mata kawé, ikalon trok bak ureuëng cang boh kuyuen peuasam jih, trok keunan deuh watée ikalon. Nyan jih carông, watée ikalon eumpeuen mata kawé, han ék ipike, watée cang-cang iboh boh kuyuen lom. Ya, dudoe. Maka lam Islam, ha, lam Islam, Neupeurintah lé Nabi. Nabi geutanyoe neuyue pakèk pikeran. Lam saboh hadis Rasulullah, peue neupeugah, "Idza aradta an taf'ala syai'an," haba Nabi, kon haba Ayah Su. Malom peutrok mantong neuingat laju nyata habib Nabi peugah, "Idza aradta an taf'ala syai'an fanzur aqibata." Apabila kamu ingin berbuat sesuatu, maka pikirkan akibatnya. Kalau akibatnya bagus, famdi, lakukan. Kalau akibatnya tidak bagus, jangan. Politik nyoe cukup jai akibat. Nyang keujeuet droeneuh le biasa kan watèe dudoe teulah neuh kan. Teulah kai peungeut kulo, kai peungeut kulo, kai. Pajan phon peungeut ka jameun, ka phon-phon kai peungeut, nyoe peungeut cit, ma ureueng chik droe kiban, ureueng chik pih keunong peungeut. Nyoe sang aneuk-aneuk kui peungeut. Peue sabab? Disfungsi pemikiran. Terjebak. Geutanyoe hana reuncana, kadang-kadang tabi eumpeuen asèe, atawa tabi eumpeuen bui hana reuncana. Taneuk bi si eumpeuen iték. Cuman dudoe ipajoh ibui. Ya keuh meunan politik. Tabi dia eumpeuen iték, dudoe ipajoh ibui, dudoe iték-iték ipajoh ibui. Puih kan? Puih kan? Nyan keuh. Ladôm na ureueng peugah, hai meunoe contoh jih. Ladôm keunong peungeut meunoe, kan le teubiet haba. Hai tanyoe tapiléh barangkasoe laju, nyang tanyoe jak u blang teutap tajak u blang cit. Nyang keuh meunan-meunan, nyang tanyoe EU, EU cit. Barangkasoe jipiléh hana masalah tanyan. Nyang mata dideungoe meunan, nyan biôh. Ha, ya biôh. Timang cit, butôi cit. Hana teuingat geuh, gobnyan jak u blang nyan, hana teuingat geuh peureulèe ié bak irigasi. Nyan hana teuingat. Irigasi nyan, soe peugöt? Na peugöt keudroe ngon catok. Itu kebijakan orang yang Anda urus, Anda pilih. Kebijakan tidak terlepas dari kebijakan pemimpin yang Anda pilih. Tidak pernah lepas dari kebijakan wakil yang Anda pilih. Oi lôn EU, adak yum-yum boh u, meunyoe lam nanggroe hana gèt, geutanyoe yum-yum boh u murah. Ya? Watèe murah yum boh u, ungkong-ungkong EU murah. Bèk pike, dah hana urusan ngon politik, yo, dah ku EU sagai. Adak jak EU cit, dudoe ka susah udép. Kiban ma teuh ka susah, kiban ma, keuh hana cara. Mahon jak. Lah, kujak u Malaysia ai ku deh. Minta eu teuk habéh u Malaysia mandum. Pakon jak u Malaysia? Peubuet ureueng Aceh Malaysia. Karena nanggroe jih maju. Pakon maju? Karena uroe-uroe gèt. Paih uroe-uroe. Itanyoe maneuk-maneuk aju mantong. Teucucok ka keudeh Malaysia lé. Ya. Rhung mantong manyak mak hiroh satöh bah. Ya. Mantong manyak cut mak hiroh satöh, oh rayeuk gadôh aneuk kubah ma. Mahai kubah jih inoe lagèe keurungkong tujoh. Keurungkong keunong tujoh. Hana meuhompong. Jak keunoe keu, jak keudeh keu, hana meuhompong. Kok Malaysia lheueh? Kenapa? Salah. Ladôm le ureueng politik meunoe ya, até hana teuho tajô lé kat politik. Geujak u blang pih hampa keu, hana sép sagai income keu. Jauh lé pih keu, muka capli pih keu. Nyoe, nyoe kon tacalon droe teuh hana cara. Teuingat laju keu aspirasi, keu aspirasi ju teuingat keu. Ya, nyang lam ulèe aspirasi. Nyang lam ulèe han ék lé taweng tangen nyoe. Han ék lé taék Honda nyoe, payah beuna ubong. Kan? Ha, nyang lam ulèe keuh, tapi dia peugah nyoe neuk bantu nyoe, neuk bantu jéh. Itanyoe pih ingat tapatéh. Ka taeu ureueng kriet, peugah nak bantu gob, oh, patéh, patéh. Ha. Maka hal-hal lagèe nyoe keuh. Maka ureueng nyoe peureulèe pemilu damai. Kapan baru damai? Pastikan jujur, pastikan adil. Di situlah akan menghasilkan kedamaian. Omong kosong orang yang tidak jujur, orang yang tidak menzalimi, dari mulutnya mengajak, "Ayo damai." Tengok lé tacok gatéh gob lakée meu'ah. Ya, bék beuna, Iran beucara-cara cit. Sabab politik nyoe sabe-sabe peugah damai, bak ujong paké. Peue sabab? Karena hana meu'oh meu'en. Hana carông meu'en nyan paké dudoe. Ilôn teuingat lôn jameun, le that pertandingan persahabatan, ujong meu'en silek, puta silek ujong. Pertandingan bola, persahabatan ipeugah. Óh lheueh nyan cok-cok gatéh ju. Óh lheueh nyan seumusoh ju. Pertandingan persahabatan. Ujong dah ka keumong, ka keumong mie ke. Pakon keumong mie kah? Gara-gara meu'en bola. Bela larang kapu, persahabatan ipeugah. Persahabatan pakon keumong kupée ke. Keumong kupée persahabatan ipeugah. Rupa jih meunoe pakon keujeuet, karena hana gét 'oh meu'en. Watée ka talo, nyan beu-en bagian sipak gatéh gob, watée ka talo. Watée ka ilôk bola lam gon jih ka aju. Sipak gatéh ureuëng, mak bak keuieng rhom ureuëng luwa peulôk bola lam gon. Trok bak pinah gon tu dong. Ya tada ya ka talo ya. Ha. Meunyoe ka bagian sipak gatéh, nyan teupeue ya, tui peugah droe, meunang droe ku. Meunyoe meunang pakon ka sipak gatéh gob. Rupa jih hana gét jeuet keu meu'en. Até hana teumé bola ka mita gatéh. Meu'en that mita bola lah bék mita gatéh ureuëng. Nyoe ka mita gatéh ureuëng, mita keuieng ureuëng, até hana keunong bola, cok keuieng, cok mak bak keuieng gob rhom luwa, cok bola peulôp itanyoe. Nyan dudoe peugah lom beujujur. Beudamai. Rupa ni damai gob ka keumong pupée. Jadi tapok gob ka patah paté. Lakée meu'ah keuh. Bék meunan. Jadi, sepakat lé bersama, ayo jujur, ayo adil, ayo kita damai. Oh, masalah berbeda, silahkan berbeda. Bék tapersepsi ureuëng negatif, asai hana saban ngon geutanyoe, sagai bui bak mata teuh. Padahai droe kadang leubeh bak bui. Kadang lah agama ka geupeugah beudôh, "Tuba liman syaghalathu uyubuhu an uyubin nas." Alangkah baik orang yang sibuk mengintrospeksi, memeriksa kekurangannya. Lupakan kekurangan ureuëng laén. Nyang uroe nyoe, tanyoe teuh hana tapakai Islam. Watée tapeugah haba hana teunoh. Ileumé tapeugah haba, cara peugah haba ileumé Islam hana meu'oh. Hai lah Islam, kena adabul lisan. Adab berbicara, etika berbicara nyang geupeugah lam Islam. Praktekkan etika ileumé peugah haba di dalam politik beulagée Islam. Bék fitnah, bék jatuhkan gob, bék peuhina gob, bék bunuh karakter ureuëng laén. Kalau memang mereka salah, ayo perbaiki. Bukan menelanjangi keaiban dan kekurangannya. Nyan lam Islam. Keuneulheueh buet teuh musém politik, habéh tamong nuraka ureuëng gara-gara mupat. Kan? Ikah pakon keuneuk tamong lam nuraka. Tapeuriksa droe dosa nyang paleng le watée politik 2019. Pakon? Jameun hana kuat medsos, inoe ka kuat medsos. Gob mupat droe kubaca-baca. Hai bagian deungoe mupat, gob pat cit. Ureuëng peumupat deungoe. Dosa cit. Nyang ladôm dosa deungoe, ladôm dosa peugah. Ha, nyang dosa deungoe, dosa deungoe mantong nyan. Dosa baca, dosa baca mantong. Nyang dosa tuléh, nyan le geuh nyan. Sabab le that ureuëng baca, le dosa geuh. Pakon tamong nuraka? Gara-gara politik. Uroe nyoe kiban cara, pakon tamong syurga? Gara-gara politik. Maka pastikan adil, jangan jadikan politik arena saling menzalimi. La tazlimun wa la tuzlamun. Jangan menzalimi, juga jangan dizalimi. Nyan nyang pertama. Yang kedua, lakukanlah kebaikan-kebaikan di dalam politik. Beutateupeue bahwa politik nyoe instrumen, wadah, lagée plôk jih. Pakon uroe nyoe tapeugah politik itu jahat? Karena memang yang berpolitik, yang rajin dan semangat berpolitik orang jahat. Maka politik itu jadi jahat. Cit lagée plôk. Plôk na. Plôk meunyoe taboh ubat peue takheun plôk? Plôk ubat. Meunyoe taboh racôn? Plôk racôn. Teugantung peue taboh dalam. Meunyoe taboh ata brok-brok, ka plôk racôn. Taboh ata gét-gét. Maka tanyoe uroe nyoe, nyoe peureulée beuet politik. Dan nyoe nyang niet ureuëng seumeubeuet. Ureuëng seumeubeuet politik, politik, politik aju, tapi soe peurunoe politik nyan hana. Meukeujeuet watée meu'en ban kareuna hana meurunoe, bagian mita katéh, persis lagée pertandingan 17 Agustus jameun sabe keunan. Pertandingan bola antar gampông. Lôn teuingat roh buet lôn, asai 17 Agustus, ka peugét pertandingan bola antar gampông. Nyan barokon ureuëng nyang jak-jak u blang keudroe, meucatok keudroe. Watée peugét tandeng antar gampông ka lakée roh geuh nyan. Ha, watée roh geuh nyan keunan. Nyan hai puroh tok ék ba konde. Payah hai puroh. Nyan kacau nyang tapuroh nyan di pane na nyan teuk malai pinah gawang gon tu. Ka geupuroh nyan. Ban trok puroh keunan kareuna bak geulakée roh droe geuh. Nyan phon ilée, watée sôk sipatu, ka keunong lé sipak bola. Barokon rupa jih geuh nyan, watée meu'en ban na pakai sipatu. Nyan ipeugah leupah teuga sipak bola, wie ngon uneuen santeut teunaga. Ipeusôk jih sipatu. Meuhanjeuet teugeujak. Ya, ka bulée iphôi lé hanjeuet geujak. Ya, hawa-hawa that. Geujeuet na ureuëng teutrok bak DPR keudeh seungab keudroe geuh. Hana meuteupeu pih. Hawa-hawa that. Aléh peue kai peugah, ata nyang peugah hana jiteupeue gob, ata gob peugah hana jiteupeue gobnyan. Mai gobnyan meunoe le panutan. Piléh lé ureuëng. Trok keudeh hana sapeue pih. Teungeut keudroe geuh. Ha, nyoe na paléng na teuh peundapat gob nyan, nyoe kon cocok keunoe, keu cocok keudeh nyan. Meunyoe bit ureuëng laén iem, ka keuh hana peundapat ju. Bak nyan sikatan. Meunan si meu'en ban jak-jak u blang keudroe ka lakée roh nyan. Aroh. Nyan teuh sipak bola hana keunong. Geuplueng teuga memang. Geusipak bola teungoh hana geudoh. Watée ka dudoe ka brat-brat hana geudoh sipak bola, geumita gatéh gob. Geusipak gatéh gob. Oh, hana tateumé bola, sabe-sabe kiliek ku. Si gara-gara jih geuh. Nyoe kon tasipak gatéh gob, hana tateumé bola. Teugageung-gageung gob geusipak gatéh. Peue sabab? Kareuna memang hana jeuet geuh. Pakon hana jeuet? Hana soe peurunoe. Meunan si uroe nyoe. Ha. Hana soe peurunoe. Yang dipilih tidak layak memilih, yang memilih juga tidak layak memilih. Meureuloh teuh nanggroe. Meureuloh teuh nanggroe. Uroe nyoe jangankan tapiléh presiden, ngon bupati, Pak Keuchik hana tatu'oh piléh. Pahai Pak Keuchik ureuëng gampông teuh, salah sidroe piléh sabe. Ya. Peue sabab hana soe peurunoe geuh. Nyang piléh péng, toh nyang leubeh péng keu nyang piléh. Dudoe ka peugah teuh, nyoe tapeutreun lom, kiban cara tapeutreun lom. Mereka salah. Jadi keu dileubut geuh bagian peuék keuchik, peutreun keuchik. Peugah gampông hana, nyoe kiban tapeutreun. Ata salah lom, enteuk taleubeut lom, salah lé lom, kiban tapeutreun lom. Hai péng sikabeh ka. Hai mangat péng, péng 100 ribée, 200 ribée, kon siuroe kabeh. Man jak bi trok 5 thon, dudoe ka teuh kabeh péng ka geupeugah hana gét. Ureuëng nyang pakon peugah gét, teungoh na péng mantong bak jaroe ku. Ban ibi péng mantong. Nyoe ka hana lé, ka peugah hana gét. Ha, watée ka lheueh ka peugah hana mangat ka na, lagée ureuëng, rugoe lom kok hawa keubu, watée ka troe ka peugah hana mangat. Meunan nyan. Ha, lagée ureuëng pajoh pisang. Kiban pisang nyan, kok mangat keuh, teungoh deuk keuh bayi. Watée ka keu lhée boh pajoh baru peugah leubom pisang, ha, nama. Peugah leubom, rupa jih ka troe. Ha. Ha, ban. Nyoe malam nyoe, nyoe malam nyoe nyang peugah mantong meunoe, nyang bék neutem keu mupake. Ilôn ka lheueh lôn tes droe lam politik. Peugah politik nyoe jahat. Politik nyoe hana gét. Meunyoe jahat lôn jak tes droe lôn. Kiban ék lôn hadapi keujahatan politik nyoe. Ék lôn amalkan Islam, Islam lôn di saat lôn udeb lam politik. Memang brat teuh. Ifitnah teuh, salot ifitnah. Ifitnah aju. Nyang hana-hana ipeugah. Ladôm meunoe nyang ipeugah keudroe hana soe patéh. Ipeungeut ureuëng nyang ipatéh lé ureuëng. Ban teungku jih peugah, ka ipatéh lé ureuëng teuh. Kan jeuet keu ié teuh. Cuma soe peugah, teungku peugah. Nyang keujeuet ilôn nyang peugah guru-guru sidroe tadi nyoe harôh carông politik. Bèk peungeut i gob, sabab meunyoe keunong peungeut geutanyoe le gob lom keunong peungeut. Nyoe ureueng jéh keunong peungeut, sidroe sagai keunong peungeut. Nyoe tokoh keunong peungeut, habéh meupeungeut ureueng meusaboh banja. Ya kan? Ya kan? Maka peureulèe beuet politik. Keupeue beuet? Untuk pastikan ide adil, pastikan itu sumber kekuatan kebaikan. Nyang keulhèe, jadikan politik nyoe nyang geutanyoe peubuet adalah untuk memperkuat kebaikan-kebaikan nyang neupeurintahkan oleh Allah. Nyan meunyoe nyan niet teuh, insya Allah nyan na pahala. Saboh langkah tameulangkah tajak bak TPS, meunyoe nyan niat dan beutôi tapeubuet, neutuléh pahala lé Allah. Nyan lagèe nyan. Nyang bèk sagai-sagai geutanyoe talakukan praktek-praktek nyang hana halal di dalam berpolitik. Pada satu saat menyesal beuh. Menyesal. Singoh menyesal. Jangankan trok uroe akhirat, hinoe donya menyesal. Politik adalah masa depan bangsa. Politik adalah masa depan agama. Politik adalah masa depan negara. Politik adalah masa depan anak cucu kita. Pakon susah udép? Karena yah salah bak geumeupolitik. Pakon susah cuco? Karena nèk salah bak geumeupolitik. Irasa peunderitaan sampai trok ngon cuco. Maka bèk sampai cuco geutanyoe disesali geutanyoe karena hana cerdas di dalam tahadapi berpolitik. Salah satu pertama, geutanyoe umat Islam jaga kesatuan di dalam berpolitik. Berbeda, silakan berbeda, tetapi bèk sampai putoh silaturahmi gara-gara politik. Bèk sampai jeuet bermusuhan gara-gara politik. Uroe nyoe pih bèk tapeusalah rakyat salah bak politik, bèk tapeusalah karena han sép tapeurunoe, wajar salah. Hana soe peurunoe. Watèe musém politik peurunoe nyang ka teulat, han mungken lé. Lagèe ureueng tagung bu karab saho. Masak bu kali azan. Ha, nyan ban. Maka nyan paléng jaga. Ha, kalon gob. Uroe nyoe nyang peureulèe. Meunyoe khusus jih di Aceh kadang. Nyoe pakriban inoe ulama kiban cara terpisah ngon umat. Maka ipeugöt bermacam pergerakan untuk menyerang ulama. Kiban cara rakyat nyoe, umat nyoe diserang ulama. Tanyoe bèk taseurang. Masalah hana taikot, bèk taikot. Nyang seurang bèk. Na akibat nyang hana gèt. Tanyoe taikot, tanyoe seumayang luho, taikot imum luho. Droen seumayang manyèt, ikot imum seumayang manyèt. Nyang bèk igob seumayang manyèt, tanyoe tana ikot seumayang luho bak ureueng imum seumayang manyèt. Meunan. Ha. Nyang karu keupeue? Berbeda silakan. Keujeuet lôn sabe lôn peugah kepada droe-droe nyang berpolitik, droe nyang calon legislatif atau calon eksekutif, khusus jih nyang na di Aceh. Apapun partai Anda, Anda harus sadar bahwa Anda mendulang suara rakyat Aceh, umat Islam. Modal Anda adalah hasil dari suara rakyat Aceh. Apapun partai Anda, ke siapapun Anda berjuang, tetapi berjuanglah untuk kepentingan umat dan rakyat Aceh. Nyoe geutanyoe keunan. Ha. Oh, parti ka, parti nyoe, parti jih, beureugabu parti. Tetapi pastikan kekuatan politik Anda menjadi kekuatan bagi Islam, bagi masa depan Aceh, bagi syariat Islam di Aceh yang menjadi regulasi syariat Islam. Kon hadir keunan hanya sekedar aspirasi. Keupeue teuh ata nyan? Nyan tajak u blang mantong. Keujeuet meunyoe na péng 100 ribèe, bèk mita péng bak politik. Jak u blang nyoe keudeh. Ceumatok nyoe keudeh. Bèk mita, bahaya. At-tama'u mani'un an kulli haqqin. Karena ketamakan han tegak keadilan dan kebenaran. Nyan neupeugah lé Saidina Ali. Jangan luahkan ketamakan di dalam berpolitik. Berbahaya. Karena keadilan akan hancur oleh ketamakan. Idealisme akan hancur oleh ketamakan. Ladôm ureueng gèt, tetapi tergoda ngon ketamakan, maka gadôh gèt geuh. Pikiran sehat hilang karena tamak. Pikiran hilang, pikiran sehat hilang karena takut. Buang rasa takut, buang rasa tamak, maka keadilan akan tegak. Maka lagée peugah bunoe, L'Équipe bunoe, bék tamita rezeki bak politik nyan. Mita rezeki jak u blang, jak meukat, jak u blang keudeh, ideh mita rezeki. Bék mita rezeki na. Hana le that pih rezeki nyan. Pulai tanyoe tingkat ubit-ubit nyoe hana le that. 100 ribée, 200 ribée. Nyang gasien han rhot keu kaya, nyang kaya pih han jeuet keu meutamah kaya geuh. Ya? Atau nyang gasien nyoe hana tanyan pih han rhot keu meutamah gasien. Keupeue takorbankan sistem berpolitik nyoe gadôh nilai kebaikan jih untuk masa depan. Maka nyoe untuk geutanyoe Pidie Jaya nyoe, geutanyoe ureuëng Islam mandum, nyoe peusan dari agama geutanyoe. Mari geutanyoe takalon politik nyoe adalah sumber kekuatan bagi kebaikan-kebaikan nyang neupeurintah lé Allah dalam Al-Quran dan neupeurintah lé Nabi di dalam hadis. Soe ureuëng jih maka lagée nyan. Syariat Islam di Aceh han akan udeb meunyoe apabila ureuëng nyang jalankan syariat Islam nyan tidak tahu Islam dan tidak cinta Islam. Malaén pun peugah, kana yue lôn nyang peugah bunoe, lagée nyan. Lagée nyan pih lôn peugah. Nyang bék bak tameupolitik ka tagidong-gidong Islam deungon peue gadôh tameupaké menzalimi yang diharamkan di dalam Islam. Maka oleh karena nyan, padit nyan kana malhée boh lôn peugah. Malhée boh nyan amalkan. Ha, peue taamalkan lhée boh? Pastikan di saat tanyoe berpolitik bersikap adil. Dan politik yang geutanyoe perkuat adalah kekuatan keadilan, bukan kekuatan kezaliman. Hindari apa tamodali kekuatan kezaliman. Yang kedua, jadikan tanyoe berpolitik taperjuang kebaikan-kebaikan dan tadukung politik yang memperjuangkan kebaikan yang diperintahkan oleh Allah. Jangan berpolitik untuk bukan kebaikan. Yang ketiga, marilah berpolitik, jangan sampai akhirat itu hancur dengan kehancuran agama. Mari berpolitik, agama selamatkan. Malah agama menjadi kekuatan. Syafaqah 'alad din, sayangi agama anda. Pakon? Karena neupeugah lé Nabi, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Jangan sampai persoalan duniamu menjadi malapetaka bagi akhiratmu. Nyan ban, na mantong ka jeuet. Kan ka muphom? Muphom kan? Sikureueng-kureueng ka muphom, hana muphom kan? Ka jeuet. Ha, ka muphom? Peue ka muphom? Ka muphom, irabku, gohlom muphom politik. Ya, ka jeuet. Pakon gohlom muphom? Wajar, kon nyan tabeuet. Peugah bah politik dan musim politik. Watée hana politik, hana peugah lé. Sehingga watée trok musim politik, gabuk lé lom. Ci meunyoe ka jameun ka lheueh tapeugah, pane tapayah meupaké. Ureuëng ka hase ipeungeut lé, hana hék teulé. Nyoe tanyoe kan yo lagée ié raya, trok ié raya, aneuëk han jeuet meulangue, kan ap ib teuh. Nyoe pakri ka takot ngop, tapi meunyoe ka jeuet meulangue, ié raya, ié raya keudeh aman tanyoe. Karena ka cerdas jih. Maka ureuëng nyoe sibok tanyoe sabe. Jadi nyoe kira-kira nyang inti jih, ayo droe-droe teungku-teungku nyang seumeubeuet, neumeurunoe lom politik, neuseumeubeuet politik keu masyarakat, supaya masyarakat nyan bék sampai tamong nuraka bak politik. Dan apalagi roh tanyoe-tanyoe roh sigoe ndeuek. Ha, jih nyan. Wallahu a'lam bishawab.